warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida amma ba'du. Para rawuh ingkang kinurmatan, alhamdulillah enjang menika kita saged pemanggihan silaturahim. Mugi-mugi tansah pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Semangat nggih ibu-ibu, bapak-bapak nggih. Nah, alhamdulillah semangat. Mangke ngaten. Kula tak ngisi sekitar setengah jam napa langkung sekedhik. Mangke monggo sinten ingkang badhe berpendapat, badhe matur ngendikan, bertanya, monggo silahkan. Dados pengaosan enjang menika pengajian serba-serbi, artinya tanya apa saja boleh. Panjenengan badhe tanglet masalah warisan kenging, pernikahan kenging, akidah kenging, napa-napa kenging, bebas. Tidak mesti harus sama dengan yang saya terangkan. Nggih, jelas niki nggih. Dados panjenengan nek kagungan unek-unek, wah aku tak takon nek poso ngene iki piye, monggo. Saya kok begini, monggo. Kalau saya begini harus bagaimana? Monggo silahkan, bebas. Tanyalah sepuas-puasnya sampai nanti waktu selesai. Ngaten nggih ibu, bapak-bapak nggih? Nggih. Soalipun napa kok kula mbikak tanya jawab? Kalau bertanya itu jelas yang dibutuhkan. Ngoten lho nggih. Nek sing kula terangke sok pun mireng skim mubalek sanes. Ini nek ditangletke niku jelas sesuatu yang menjadi angan-angan. Monggo silahkan. Tanya bab wakaf, bab napa-napa silahkan. Kula kalian penyelenggara ditugasi menyampaikan PHIWM, Pedoman Hidup Islami Warga Muhammadiyah. Lah kula enjang menika badhe menyampaikan pedoman hidup Islami warga Muhammadiyah itu yang perlu kita cermati tidak hanya masalah sholat, puasa, haji. Tapi juga yang perlu kita cermati adalah bagaimana cara menghadapi kehidupan yang sangat kompleks ini. Tiang gesang sakniki niku ora reni-reni sanget nggih. Tantangan ekonomi berat, tantangan tugas-tugas pekerjaan juga berat dan seterusnya. Ini kita ini sebagai umat Islam itu paling bagus harus bersikap bagaimana, khususnya bagi warga Muhammadiyah menghadapi ini semua bagaimana. Lawatan mriki badhe kula aturi resep menghadapi kehidupan yang sangat macam-macam ini. Bahwa dalam hidup ini perlu sekali sering-sering diulang-ulang melakukan dua hal. Hal yang pertama adalah zikir. Zikir itu kan mengingat Allah. Yang kedua doa. Zikir dan doa ini sesuatu yang sangat penting untuk kita sangat penting untuk kita lakukan, meskipun kita sudah melakukan. Tapi ini perlu saya beri penjelasan itu. Agar jane posisine zikir dan doa itu gimana. Menawi zikir itu, kalau zikir itu jelas. Zikir itu menyebut nama Allah, mengingat Allah, itu semuanya zikir. Panjenengan mau subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar niku zikir saya nggih. Pun dilampahi saya nggih. Alhamdulillah. Lah niki zikir.
Kalau doa itu mohon kepada Allah. Wonten hadis diterangkan inna du'a huwal ibadah. Doa itu termasuk ibadah. Dados panjenengan niku nek berdoa niku di samping mungkin dikabulkan doanya masih dicatat sebagai amal ibadah. Donga niku penting para rawuh. Malah wonten hadis niku diterangaken malam yas'alillaha yaghdab anhu. Sapa wonge sing ora gelem ndonga, gelem nyuwun marang Allah, yaghdab anhu. Allah duka marang wong kuwi. Allah malah duka. Dadi sing apik niku nek nyuwun hutang Allah niku saene napa? Nyuwun, ampun mboten nyuwun. Ah aku wegah njaluk bola-bali ya nyatane ra keturutan. Oh mboten kenging. Terus mawon di donga niku terus mawon donga. Malah wonten hadis niku nerangaken addu'a silahul mukmini. Doa itu senjata bagi orang mukmin. Wa ibaduddin dan tiang agama. Wa nurus sama'i wal ard. Doa itu cahaya langit dan bumi. Wah, bagus sekali doa. Bapak-bapak, anu nggih nek ban salat donga nggih bapak-bapak, ibu-ibu nggih. Doa mboten nek ban salat. Ah niku sing bener sing sae donga niku. Donga pun napa mawon disuwun. Ngangge bahasa Arab kenging, basa Jawa kenging, bahasa Inggris kenging, monggo mawon. Monggo sak bahasa-bahasane yang penting Allah tahu hati kita yang kita minta. Dan bahkan orang doa itu malah justru yang disenangi oleh Allah. Yang tidak doa tadi dia apa? Dimurkai oleh Allah malah. Nah. Wonten Al-Qur'an surat Ghafir ayat swida. Ayat 60. Allah paring pangandikan. Ud'uni astajib lakum. Sira padha ndonga astajib lakum, aku bakal ngijabahi. Aku Allah. Terus menjalankan doa itu diperintah oleh Allah. Itu sudah diperintah oleh Allah. Alladzina yastakbiruna an ibadati. Wong sing do gumedhe ora gelem ndonga marang ingsun Allah. Sayat kuluna jahannam malah tak lebokke neraka jahanam wae. Dakhirin dina. Maksudnya kalau tidak mau doa, Allah tidak suka. Doalah kalian. Nah, kalbe ngoten kuwi sini pokoke. Nah niki. Lah lajeng orang yang melakukan doa, para rawuh, orang yang melakukan doa itu akan terjadi 3 kemungkinan. Orang yang akan melakukan doa terjadi 3 kemungkinan. Kemungkinan pertama apa? Doanya dikabulkan segera. Artinya ketika doa di dunia sudah dikabulkan. Bandungo warjukni Allah berilah aku rizki, sedelok dilalah ana wong ngeteri panganan. Langsung ke kabulkan nggih. Eneng wong ngeteri panganan. Warjukni nyuwun rezeki marang Allah, dilalah lagi sak jami ana sedulure ngeteri duit. Nya kowe tak bagahi aku bar entuk paten. Berarti kan diparingi niku nggih. Donga, doa Allah, mbok anak kula niku diparingi jodoh ingkang saleh, ingkang sae. Let seminggu ana wong ngejak rembukan kepengin jodohan. Loh, wah dongaku dikabulkan. Niku memang doa itu gitu, bisa dikabulkan saat itu. Kepengin entuk gawean cah nom-nom niku lagi sedelok lamarane ditampa, lamarane sing golek gaya. Niku doanya dikabulkan di dunia. Yang kedua, doanya tidak dikabulkan di dunia, tetapi apa?
menjadi simpanan di akhirat. Jadi Allah sing males sok nek ning akhirat, ning dunya urung diparingi. Mulai ibu-ibu, bapak-bapak nek ndonga kadang-kadang aku wis ndonga 10 tahun kan ben ora diparingi apa-apa. Niku njeng ben diparingi njeng wonten dinten akhirat. Tetep kemungkinan yang paling nomor 3 nek ora dunyane ora dikabulke, akhirate engko ya mbuh wae ada satu lagi kemungkinan. Kemungkinan yang ketiga apa? Dihindarkan dari balak. Hadisnya al-balak. Balak niku napa? Musibah, bencana. Dihindarkan dari bencana. Jadi dengan doa itu Allah memberikan orang itu dihindarkan dari bencana yang serupa. Nah, dari bencana yang serupa. Ya, donga Allahumma inni as'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Niku dongane njaluk rezeki akeh. Njaluk sugih niku, donga nyuwun sugih niku napa? Allahumma inni nggo sareng-sareng. Allahumma inni as'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Maknane duh Allah kula nyuwun pitedah takwa tuwin cukup mboten sugih ning cukup diparingi cukup. Ya memang nyatane ekonomi pas-pasan dilalah belanjane ming sithik wae. Ning dilalah Allah maringi kahanan apa? Ya ora diparingi sugih ning dilalah putrane sekolah kok gampang kabeh. Dilalah wayahe golek jodoh yang gampang. Nek enten wonten niku nggih. Nyambut gaene gampang, dilalah wayahe duwe jodoh ya duwe jodoh ya gampang, dilalah wayahe duwe anak ya duwe anak, dilalah putune ya teng brubul. Nah, putune teng brubul. Niki namine Allah memberi dalam bentuk lain. Dihindarkan dari musibah dan diberi kemudahan hidup. Bila bapak-bapak ibu-ibu sakniki mantep mawon, pokoke ndonga terus mawon. Ngangge basa Jawi nggih kenging. Ndonga global Allah nggih pirsa. Ndonga terperinci Allah nggih pirsa. Nek ndonga terperinci niku doa Allah, mugi-mugi anak kula nika sekolahnya lancar, mungkin nek sekolahipun lancar, pikantuk jodoh ingkang sae, nek pun pikantuk jodoh ingkang sae, saged gadah keturunan ingkang soleh solehah, menawi saged gadah keturunan soleh solehah, sedaya saged gesang kanthi sae. Niku kenging niku terperinci namine. Niki nek global, nek cara donga umum nika, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun, ya Allah berilah kami dan keturunan kami qurrata ayun, enak dipandang mata lah. Qurrata ayun niku pun kabeh tercangkup niku. Niku qurrata ayun. Qurrata ayun iki bathi iki disawang sarwa nyenengke. Anake ya dilalah. Duwe anak telu iku ya sumeh-sumeh. Nyenengke nek dikongkon kok ya manut-manut ngoten. Lho sakniki duwe anak niku jaman sakniki nggih sok gampang sok angel lho. Anak gun siji kongkonane angel lah jaman. Guyune gun nek dikeki dhuwit. Guyune gun nek dikeki dhuwit. Ora gun nek dikeki tok guyu. Liyane merebut kabeh. Ora dikeki ngamuk. Ngamuk. Gludak-gludak ndak ento gludakan. Ana sing lawang dibanting ana sing. Niku dilalah. Lah niku niku namanya mboten qurrata ayun. Kalau qurrata ayun disawang penak. Di bojo kok ya dilalah ya sarwa kepenak. Ya. Ditareni Mas-mas. Iki tanggal 20 duitku wis entek ki, Mas. Ya gampang. Aku ya wis ra ndidit.
Mengko tak goleke utangan koperasi. Niku lak nyenengke jawabane. Nyenengke rakyat nang arep utang lho. Rakyat nang arep utang nek dikrungokke penak ya engko tak goleke utangan koperasi. Muga-muga ya Bu ya. Engko utange gampang ya ning koperasi ya Bu ya. Karo guyang guru tak nyenengke. Ha ning sapa? Tanggal 20 ditambah Pak ki duwite entek. Wis cukup ra cukup semono. Kowe iki pancen wong wedok isane mengentek-entekke. Lah niku ra nganyelke to ngoten niku. Lah niku mboten kurata ayun namine. Itu bukan kurata ayun, tidak kurata ayun. Kurata ayun nek disawangke iki sarwa nyenengke. Lah itu doa nggih, doa. Bila kita itu zikir nggih, bali teng zikir. Kalau zikir itu kan nyebut Allah. Zikir itu kan banyak ya yang bisa kita lakukan zikir ya. Panjenengan nawi badhe mlebet kolah ngoten mas ndonga napa Bu? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Saya sangat Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Duh Allah kula nyuwun reksa dumateng Paduka minal khubuthi wal khaba'ith saking godaan setan laki-laki dan setan perempuan. Wong teng kolah niku nggih sok enten godaan kok. Lah wong sakniki akal-akalane sok do nginjen barang. Kolah kok dinjen niku lha nggih termasuk godaan yang model sakniki. Nek pun medal maos napa Bu? Dungane medal king toilet. Ghufranaka pun cukup dan enten sing napa niku enten sing panjang ning sing paling ringkes napa ghufranaka niku hadis niku. Niki zikir nggih zikir doa dadi satu. Zikir kali donga dadi siji. Nah, sakniki ngeten, kula teng mriki badhe matur nggih. Ada zikir tapi berpengaruh kepada doa, dikabulkannya doa loh. Zikir ini dikabulkan oleh Allah apa yang menjadi keinginannya. Niku napa? Zikir maos napa? Maos astagfirullah. Monggo sarang-sarang. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ternyata bacaan astagfirullah itu disebut di dalam Al-Qur'an surat Nuh ayat 10 sampai 13. Nggih, sepi mungkin dengan pirsani teng dalem. Nek pirsani sakniki ndak nek sempat nggih dengan buka teng ngene HP niku. Surat Nuh ayat 12 ngantos 13. Nek sempat buka teng HP dengan buka. Di surat Nuh ayat 10 sampai 13 itu dikatakan fakultus taghfiru in rabbakum innahu kana ghafara. Fakultus taghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Maka aku katakan istaghfiru rabbakum do istighfar. Dados istighfar itu diperintah Al-Qur'an deh. Dados panjenengan nek bar salat niku maos astagfirullah itu memang diperintah oleh Al-Qur'an supaya kita membaca istighfar. Itu perintah Al-Qur'an loh. Ganjarannya bagus sekali. Mboten sepele niku astagfirullah astagfirullah. Mula nek sae niku nek enjing nggih. Nek enjing niku nek panjenengan salat dalu niku bar salat dalu napa nek mboten salat dalu nggih. Salat subuh napa bar salat duha niku enjing maos astagfirullah wa atubu ilaihi ping 100. Monggo sareng-sareng astagfirullah wa atubu ilaihi. Astagfirullah wa atubu ilaihi ping pinten? Ping 100. Surat Nuh ayat 10 leres nggih Pak nggih. Fakultus taghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Do maca istighfar temen. Allah itu Ghafara Maha Pengampun. Nek sira do gelem maca istighfar ada akibatnya yang bagus. Ada istilah zaman sakniki ada dampak positif. Apa dampak positifnya?
dampak positifnya adalah yursilis sama alaikum midrara. Kalian akan diturunkan hujan yang lebat, diparingi udan. Jadi nek paceklek suwe ora udan nika supaya Allah maringi udan maos napa? Istighfar. Wa yumditkum bi amwali wa banina. Ora ming diparingi udan. Sira bakal diparingi wa yumditkum bi awalin, bakal diparingi bondo sing akeh. Wal banina yo anak turun. Wa yas'alakum jannatin, malah Allah bakal maringi kebun-kebun sing rimbun sing indah. Wa yas'alakum anharo, bakal maringi kali-kali sing diilani banyu sing santer. Jadi istighfar itu bisa mendatangkan kemakmuran. Bisa mendatangkan kemakmuran. Lah niku wonten tafsir nggih, kitab tafsir. Namine kitab tafsir niku Tafsir Qurtubi. Tafsir napa? Qurtubi. Teng Tafsir Qurtubi niku diterangke teng kitab niku. Suwijining wekdal niku enten ulama besar, syekh ulama besar. Namine Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri niku guru ngaji. Guru ngaji pun niku ulama gede, ulama gede. Muhammadiyah Solo ulama gedene sapa ya? Wah, ngel golek ulama gede, ulama besar. Guru ngaji, muridé akeh. Hasan Basri niku disuwani ulama waktu itu, kalau ada orang ingin tanya apa-apa datang kepada ulama, sowan bertanya. Kalau sekarang kan cukup pakai HP, ngebel, Pak Kiai badhe tanglet, Ustadz badhe tanglet, Pak Mubalek badhe tanglet, cukup ngebel. Nek riyen dadan bel, dadi moro. Lah, Hasan Al Basri ini punya asisten. Nek cara ngene kaum tradisional itu kagungan badal. Badal itu pengawal ya, napa? Duwe napa niku? Pendamping, pengawal, asisten, punya asisten. Nah, dia didamping asisten, didatangi orang. Pada hari itu didatangi 3 orang untuk bertanya. Nah, ketika orang datang yang pertama itu mengatakan, ya Syekh, duh Pak Kiai, kula badhe matur. Kepareng matur bilih kula niku kok teng daerah kula, wilayah kula niku paceklek dangu mboten wonten jawah. Pados toya angel banget. Jawab Pak Kiai Hasan Al Basri napa jawabane? Istighfarlah, kowe maca astagfirullah sing akeh bola-balik astagfirullah. Oh ngaten nggih Pak Kiai, dados maos istighfar. Kono wong kampung muda kon istighfar bareng-bareng. Dewe-dewe pokoke maca istighfar sing akeh. Kembali orang ini. Datang orang lagi. Pak Kiai badhe tanglet. Kula niku kepengen banget duwe anak. Gadah putra ning kula niki. Bojo kula niku kok dugi sepriki dereng hamil. Padahal pun pinten-pinten tahun anggenipun nglampahi rumah tangga. Napa jawab Hasan Basri? Istighfarlah. Sing kaili dhewe sing nomor 3 teko. Cerita kula niki urip kula kok melarat mawon. Kula niku dereng tau dadi wong sugih. Kula niku nek golek duit wangele mboten jamakpun. Kula niki sakjeke urip kok miskin. Napa sing saged kula lampahi Pak Kiai maca istighfar. Lah asistennya itu setelah tamu 3 itu pulang, asisnya tanya, "Ya Syekh, kenapa kok engkau jawab 3 orang masalahnya beda kok dijawab suruh istighfar semua?" Jawabannya,
Syekh Hasan Basri, saya menjawab itu bukan dari diri saya, tapi dari firman Allah surat Nuh ayat 10 sampai 13 boleh. Sing dengan tulisane teng HP wau. Surat Nuh ayat pinten? 10 sampai 11, 13. Mengke teng dalem dibuka nggih surat Nuh 10 13. Di sana dikatakan orang yang istighfar itu akan menyebabkan kemakmuran, akan menyebabkan punya keturunan, akan menyebabkan kesuburan dan seterusnya. Nah, jelas ngene iki nggih. Mila tenggene hadis nika dengan nikake. Man an'ama alaihi falyahmatillah. Ya. Sapa wonge etuk nikmat saka Allah falyahmatillah, hendaklah membaca pikantuk nikmat membaca napa? Diteri pelem tanggane maca napa? Diteri bancaan tanggane ndok separo. Diteri bancaan tanggane tanpa ndok. Alhamdulillah. Pokoke etuk apa wae maksipun apa? Alhamdulillah. Nek sing kakung ngelungi atau sing putri maos napa? Alhamdulillah. Aja kok mung sakmene. Apa iki? Iki apa iki? Ya aja. Tambose alhamdulillah. Ini nek ditambahi apik. Ngono. Aja kok apa iki disakmene iki apa iki? Delok iki apa iki? Kenal apa diwoncalake. Jangan. Pokoke nek diparingi sing kakung maosipun alhamdulillah. Kok sing lanang penting nggih, engko tak tambahi Bu. Alhamdulillah. Ngopo lagi dijanjeni tok urung dikai. Alhamdulillah. Engko tak tambahi Bu. Alhamdulillah. Man an'ama alaihi fal yahmatillah. Wa man istabtu arrizqa fal yastaghfirillah. Nek rezekine lagi seret. Toko buka warung, sedina ora ana wong tuku. Ana sing mara wong teluwe ming ngobrak-ngabrik milih ra sida tuku karo nyengeni. Saiki lho tiyang wonge ra sida tuku ning nyengeni. Kaya ngene kok didol. Waduh. Waduh, semangat. Niki saking semangat kula niki nggih, nyuwun ngapunten. Nggih ta? Niku. Wis mara ora arek dagangan, ora sida tuku tur maido. Nganyelke ta niku? Mause napa? Mas napa? Astagfirullah. Wa man istabta arrizqa falyastaghfirillah. Nek rezekine seret maos napa? Astagfirullah. Ora kepayon maos astagfirullah. Terus enten wong tuku ning ming sithik. Alhamdulillah. Ming sithik. Alhamdulillah. Ngoten lho. Dadi niki pikiran tiap hari lho niki nggih. Pikiran tiap hari. Dikabari putrane Pak, alhamdulillah aku lulus ujian, jawabe napa? Alhamdulillah. Pak aku baleni astagfirullah. Pokoknya nek sing bangsa rezeki seret, bangsa kosor-kosor masih napa? Astagfirullah. Nek bangsa seneng-seneng masih napa? Alhamdulillah. Niki zikir niki. Wa man ahzanahu amran falyaqul la haula wala quwata illa billah. Nek atine lagi susah maca la haula wala quwata illa billah. Niki hadis lho, niki ngendikane Nabi lho, sanes jarene Anwar sanes. Ini kata siapa? Hadis. Kalau atine susah maksudnya apa? La haula wala quwata illa billah. Sepi ibu-ibu, nek arta panjenengan telas mau sing napa? Artane telas. Astagfirullah. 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 Ngoten nggih, Bu? Terus karo ndepel-ndepel sing kakung. Astagfirullah, astagfirullah. Sing lanang soalnya wis nekani pengajian, dadi sing kakung wis paham. Apa duwite entek? Iya, astagfirullah. Arep njaluk aku to? Iya, astagfirullah, astagfirullah.
Ya wis gampang. Engko tak gawake. Ora usah perlu ngerti asale kok ngendi. Sing penting kok tak gawake. Alhamdulillah lho. Dijanjeni wis alhamdulillah ra ketanggung digawake tenan apa ora? Alhamdulillah. Jelas niki nggih? Nunggu toko, nunggu warung ora payon-payon maksud apa? Astagfirullah. Niku. Dilalah di perusahaan kok rodok bangkrut. Istighfar astagfirullah, astagfirullah. Nek atine susah Mas napa mau? La haula wala quwata illa billah. Anakku kok ora teko-teko to ya wis jam yahene. Wis jam 7 kok ya urung mulih sekolah iki gek piye, gek dolan ning ndi? La haula wala quwata illa billah. Piye Bu, anake dhewe wis mulih apa durung? La haula wala quwata illa billah. Urung bali to? La haula wala quwata illa billah. Dilalah ngenteni sing kakung niku medal dalu pengajian niku dilalah mulih niku bane gembos sepeda motore. Kok ora kondur-kondur bapak iki. La haula wala quwata illa billah. Bareng tekan omah, wah Bu, iki mau bane bocor. Astagfirullah, astagfirullah, ora apa-apa Pak sesuk ditambahke. Lah niki zikir ngoten niku lho, zikir niku zikir menghadapi keadaan biar nanti apa? Biar Allah nanti menurunkan rahmatnya kepada kita. Lah, biar Allah menurunkan rahmatnya caranya begitu itu. Pon iki mungkin nek kula terus ke ndak kesuwen. Nggo, sinten sing ajeng kagungan pendangon? Silahkan tanya apa saja. Tanyao. Monggo silahkan. Siapa yang mau tanya? Monggo Bu. Nah. Wah ini masnya ini yang mboten saged. Nggo niki men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, ada beberapa pertanyaan. Yang pertama tentang di surah Nuh tadi misalnya ada baca istighfar yang mana teksnya dampaknya bisa seperti tadi menurunkan hujan, memperbanyak anak dan sebagainya. Dan di sini ternyata banyak juga yang mengambil ayat ini untuk ini Ustaz. Mereka berhujan-hujanan Ustaz, bagi mereka yang kurang kesulitan punya keturunan, ternyata dia mengambil ayat ini dengan berhujan-hujanan. Alhamdulillah banyak yang kemudian bisa mendapat keturunan juga. Di situ apakah juga panggilan dari surah ini? Bogalam misalnya yang pertanyaan yang saya kedua Ustaz. Ini tak jawab dulu ya. Mungkin tidak lali. Jadi dia udan-udan ben keturunan ya. Maaf kalau itu malah tidak pas. Tidak pas. Enggak, bukan karena fadilah ayat ini napa istilahnya barokah ayat ini mboten. Tidak ada hubungannya antara hujan dengan punya anak. Ya, tidak ada. Niki nilalah nggih gadah mboten mawon. Niku memang membaca apa tadi? Istighfar. Jelas nggih? Jadi tidak ada hubungannya udan-udanan karo punya anak. Pun melih, monggo silakan. Kemudian ada kadang jadi maki tentang misalnya. Nah, kadang waktu kita itu terbatas. Lebih baik bikin pagi petang apa kita baca Al-Quran Ustaz? Lebih baik apa? Baca Al-Quran apa bikin pagi petang dulu karena habis kita ada aktivitas Ustaz. Ya. Baca Quran itu bagus. Zikir juga bagus. Silahkan ibu mengatur waktu. Kalau bisa kedua-duanya ya kebagian. Zikirnya kebagian, baca Qurannya kebagian. Begini Bu, masalahnya begini. Jadi kita itu kalau beramal itu mengharap saja pahala dari Allah. Ini ora usah ngitung ganjarannya akeh ngendi, ndak usah. Ndak usah. Insya Allah kalau kita beramal ikhlas, baik membaca Quran maupun zikir, kedua-duanya dapat pahala. Jadi ora usah dihitung ganjarannya akeh ndi. Tapi kalau bisa dilakukan baca Quran saja atau juga kepentingan
kepentingan juga. Seperti saya ini, karena saya ini sudah tua ya, saya ini kan sok-sok kepengen ngapalke Quran. Walah nek wis tuwa ya Allah ngapalke wangel aja mak. Ngarep kelingan mburi lali. Ku anggere tekan mburi ngarepe lali gitu tuh wis. Ning rak kepengin itu. Lah kalau begitu kadang-kadang dikira terus dadi kalah ngono lho. Kalah karo oleh ngapalke. Jadi juga karena kepentingan. Tapi semuanya itu kan kita kembalikan kepada Allah. Loh kenapa tua-tua kok ngapalke Quran? Itu sebetulnya begini, kita hidup ini kan semuanya kan ada di tangan Allah ya. Asal kita itu hati kita itu selalu ke sana, itu insya Allah barokah Allah akan apa? Akan melimpah kepada kita lah. Arep-arepe ngono kuwi, arep-arepane ngono kuwi. Gitu ya, jelas ya. Jadi dilihat saja kepentingannya mana. Bab ganjaran serahkan saja sama Allah. Mau diberi pahala atau dilipatkan itu urusan Allah. Yang penting saya sudah berbuat baik dan saya ingin ridhonya. Gitu ya Bu. Yang penting mendapat ridho Allah. Monggo silahkan terus. Kemudian tanya selanjutnya tentang ini Ustaz, bacaan alhamdulillah ala kulli hal. Jadi kalau alhamdulillah kita kan dapat sesuatu yang baik. Nah, kalau di sini kan katanya kalau ada sesuatu yang kurang baik pun kita bacanya alhamdulillah ala kulli hal. Betul. Alhamdulillah ala kulli hal itu kan maknanya segala puji ke Allah di semua keadaan. Artinya apa? Dengan membaca alhamdulillah ala kulli hal itu artinya apa? Artinya kita itu kabeh iki wis dikersake dening poso. Saya nderek ya Allah gitu lah. Itu bentuk apa? Pasrah kita kepada Allah. Meskipun ini tidak menyenangkan, siapa tahu nanti Allah di balik ini akan memberikan kebaikan kepada kita. Maka kalau keadaan itu tidak baik, membacanya tetap alhamdulillah, tapi ditambah apa? Ala kulli hal. Ya itu ada tuntunannya Bu. Benar, itu benar. Jadi yang penting tetap masih lagi. Silakan kalau masih. Oh. Nambah enggak apa-apa, silakan. Jadi termasuk ini saat kita ada apa nih mendengar sesuatu lagi mungkin ini sebelum kita baca finali dengan jiwa dan itu sesuatu yang menyenangkan bukan tetap baca alhamdulillah dulu begitu Ustaz. Oh enggak. Kalau meninggal dunia karena sudah ada tuntunannya yang membaca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kemudian kalau yang meninggal keluarganya, umpamanya suaminya atau anaknya atau keluarganya, itu bisa ditambah dengan Allahumma jirni fi musibati wahlufli khairan minha. Allahumma jirni fi musibati, ya Allah berilah pahala aku di dalam menerima musibah ini. Wakhlufli khairan minha, dan berilah ganti yang lebih baik. Ditambah itu. Kalau innalillahi karena sudah pakem ya itu saja yang dibaca. Terima kasih Ustaz. Ya. Monggo sinten melih. Ini ada Bapak ini. Oh ya, mana? Nyon saya nggih Pak nggih. Iya, heeh. Setelah sholat fardu tidak berdoa karena mereka berpendapat tidak ada dalil setelah sholat berdoa dari Al-Musufi. Kemudian tak jawab siji-siji, engko sak lali. Jadi begini, setelah sholat wajib, sholat wajib 5 kali itu loh ya. Tidak ada dalil setelah sholat berdoa, ada. Jadi setelah sholat itu tuntunannya Kanjeng Nabi. Kita itu pedomannya kan Quran dan hadis ya. Ada tuntunan dari Rasulullah ya. Malah ada hadis begini. Ya Abu Dzar, wahai Abu Dzar, la tada antakula fi duburi kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Hei Abu Dzar, kowe aja lali nek bar salat maca Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Pun dilampahi nggih niki nggih. Alhamdulillah pun dilampahi. Nek dereng mengke dilampahi mengke nggih. Allahumma duh Allah a'inni jagalah aku ala dzikrika untuk selalu ingat padamu, wa syukrika dan mensyukuri kepadamu, wa husni ibadatik dan membaguskan ibadahku. Ada hadisnya. Jadi jangan sampai dikatakan tidak ada tuntunnya. Ada, nggih. Niki nggih.
Ya terima kasih. Wong ini tanya kok, tanya kan ya harus ditanggapi. Bagus, pertanyaannya bagus. Iya, pertanyaan kedua dari Haji Bibi. Tas, bagaimana jika kita makmum dengan imam sholat subuh menggunakan doa kunut, apa kita ikut mengikuti atau tidak? Ah ya, sini. Begini. Doa kunut itu memang ada dalilnya sebetulnya. Doa kunut itu ada dalilnya, ada hadisnya. Tetapi menurut majelis tarjih, doa kunut itu tidak ada yang mencapai derajat sahih. Itulah sebabnya maka di masjid-masjid Muhammadiyah itu tidak memakai bacaan doa kunut. Jadi ada dalilnya, ada doa kunut itu dalilnya ada. Jadi pada yang menjalankan itu menganggap meskipun itu hadisnya tidak sahih, tidak apa-apa. Silahkan, itu namanya beda pendapat. Gini loh bapak-bapak ibu-ibu. Pokoknya nek beda penemu ki sing penting harus saling menghormat. Dihormat ora usah salat ngono piye. Ora padha salate ya ta? Padha salate. Saya dulu waktu tugas di Surabaya, di Pengadilan Tinggi Agama Surabaya, masjid tempat saya itu wah luar biasa. Anggere arep salat pujian. Tahu pujian? Yang pujian aku nirok kira iso itu loh ya. Ya salatullah, salamullah macam-macam lah itu. Engko nek wis bar kuwi nek subuh nganggo kunut. Nek bar salat ndongane bareng-barengan. Nek subuh kunut. Apakah saya tidak jamaah di masjid itu? Insya Allah saya kalau ada kesempatan sholat, saya jamaah di situ. Aku melu salat. Yugur, nek waya itu aku nut, saya tidak ikut mengangkat tangan, tidak ikut amin. Tanganku tetap gini. Ning aku tetap salat ning kono. Ora kok aku terus ora gelem, tidak. Saya tetap di situ. Saya menghormat kepada yang tidak berpendapat seperti saya. Jelas niki nggih? Jelas. Jadi kita saling menghormat saja. Tapi memang doa kunut itu dalilnya tidak mencapai derajat sahih. Maka di himpunan putusan tarjih Muhammadiyah tidak ada bacaan doa kunut. Cetha niki nggih, nggih dadi cetha. Kula niku riyen nggih niku teng Surabaya teng kampung niku. Walah pun anggere malam Jumat niku bar maghrib tahlilan tekan isya ngoten. Kula nggih, kula tetep jamaah niku maghrib niku bar maghrib kula mulai. Nggih. Nggih enten sing bisiki kula takon. Pak Anwar, panjenengan MD nggih. Panjenengan MD nggih. Saya hehehe gitu aja. Tapi mereka tetap baik karena saya tetap bergaul loh. Bergaul saya tetap baik dengan jamaah di situ, ora usah dadak apa. Enggak usah. Kita baik-baikan saja. Pokoknya jangan saiki yang penting saling hormat. Yang cara berpikirnya beda kok. Monggo Pak, saknika. Wis entek to iki. Ha wis tulisannya wis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mohon tanya Bapak Kiai, benarkah pernikahan seorang yang sedang hamil tidak sah sampai ia melahirkan? Bagaimana kalau itu terjadi, sedang saya sebagai warga Muhammadiyah diminta untuk jadi saksi mempelai? Banyak orang memberi alasan menghindari kemudorotan bagi si wanita dan calon anaknya. Apakah itu di kemudian hari bisa menjadi jurisprudensi hukum yang tentunya berakibat lebih luas, banyak wanita hamil menikah karena kecelakaan. Siapa yang bertanggung jawab? Nur. Walah pertanyaan angel kaya ngene. Angel banget ya, angel banget. Angel tenan iki. Ini tetap kula jawab. Meskipun sulit tetap saya jawab. Ini Bapak ini ingin tahu yang sebenarnya nggih Pak nggih? Harus saya jawab. Nu angel iki. Angele ngeten lho angele. Ini di masyarakat iki jam pira rampung nggih sik? Kurang seperempat, 7/4 ya. Ya 7/4. Saya itu ojo
wektune aja bablas ya. Hah. Nek 7:15 dilingke ya. Itu begini Pak, itu memang ada setidak-tidaknya 2 pendapat. Bahkan ada 3 pendapat. Begini, yang pertama mengatakan bahwa kalau wanita hamil itu wanita yang tidak terikat pada perkawinan. Itu boleh, pendapat pertama ya, boleh. Sah-sah saja. Mamanya gadis hamil gitu ya. Gadis hamil dinikahke. Ada yang berpendapat boleh. Tidak apa-apa. Karena apa? Karena gadis itu tidak ada iddah, tidak ada masa tunggu. Loh Pak, tanya Pak. Itu di Quran itu ada dalil bahwa ulatul ahmali ajalahuna ayadna hamlahuna. Bagi janda yang hamil, iddahnya sampai melahirkan anak. Loh, itu kan bagi janda hamil. Iki dudu rondo, iki gadis. Atau ini janda sing wis suwe, sing sudah iddahnya habis gitu loh. Boleh, karena apa? Karena kehamilan itu bagi gadis atau janda yang sudah tidak beriddah itu tidak terkait dengan itu. Nah itu. Sing wis suwe dadi rondo suwe, nek rondo laki wae ya kudu ngenteni lahire anake. Ning nek waktu habisnya iddah kok tidak hamil, yaitu berarti kehamilannya akibat kecelakaan itu. Akibat apa? Kecelakaan itu. Itu boleh. Ada yang berpendapat tidak boleh. Tidak boleh. Gadis atau janda yang tidak beriddah kok hamil tidak boleh dinikahkan. Nunggu nek wis lahir. Gitu ya Pak ya. Sing pendapat nomor 3 begini. Ya engko dinikahke engko nek wis lahir dinikahke meneh. Lah ini yang pendapat paling lemah. Yang paling lemah pendapat 2 ini. Pendapat ketiga ini. Nek nikah kok nganti pindho ki lah sing nikah dek mbandi nggo apa? Ya toh Bu. Nikah kok ping pindho. Ini yang tidak bisa. Lah sing pendapati antarane iki mau etuk karo ora etuk ini yang kuat. Lah memang saiki angele dadi mubalek, dadi pemuka agama nek ditakoni ngeten iki Pak. Mumete ra sama. Mumete ra sama. Ah, ewo kaya. Lah monggo saja. Jadi saya jawab ya Bapak bahwa memang ada yang pendapat gadis yang hamil atau janda yang sudah tidak iddah itu hamil itu memang itu tidak terhalang adanya nikah. Lah Indonesia nganggo kuwi. Nganggo sing ngetukke kuwi. Mulane nek ning nggone KUA arep hamil, KUA kan ora ngebab. Nggih. Lho lha KUA-ne kok gelem ngijabke lah, KUA-ne nganggo pendapat sing nomor 1 kuwi. Saya terus terang pernah diundang oleh Majelis Tarjih Jawa Tengah. Saya untuk menyampaikan makalah tentang gadis hamil ini, orang hamil dinikahkan itu menyampaikan tarjih di mana? Di apa? Di Sragen, Tarjih Sragen. Waktu itu saya ketua pengadilan agama Solo waktu itu. Pas saya wong pengadilan diundang, wah jan, ani ora gelem piye. Wong ki dadi masalah kok mosok ora tak jawab. Wah, saya mau wis sifat kuping piye pokoke wis ora peduli wis mbuh mau dirasani kaya ngopo. Aku pokoknya kon nyampaikan makalah. Saya sampaikan 3 pendapat ini. 3 pendapat saya sampaikan. Monggo silahkan ini musyawarah ini mau milih yang mana. Ada yang kan beberapa pemakalah.
kalau saya menyampaikan 3 ini silahkan pilih pendapat yang mana. Terus ada yang menyampaikan pendapatnya tidak boleh, ada yang menyampaikan boleh, ada yang boleh tapi harus setelah lahir dinikahkan lagi. Nah, ini aku ya akal. Baru menyampaikan akal aku mulai. Nah, wis dadi mau dirasani aku ora ngomong. Aku mulai, saya pulang saya. Mulai ae wis. Mbok itu kiai-kiai Muhammadiyah sak Jawa Tengah, ulama sak Jawa Tengah kumpul di Sragen waktu. Saya wis menangi di teko seperti penjenengan itu. Wah, ketika saya menyampaikan loh memang gadis itu tidak ada iddah. Orang yang tidak ada iddah dan bukan muhrim itu kan bisa dinikahkan. Wah, ramai banget. Wah, gimana itu Pak? Aku menengai. Saya tak nerangkan dulu. Kalau tanya nanti saya gitu. Tanyanya jangan sekarang. Ramai Pak ternyata. Itu ramai Pak itu ternyata. Tapi tidak ada halangan saya gitu. Tapi ini pendapat pertama, lah pendapat kedua nanti tidak boleh. Loh, kenapa kok bisa seperti itu? Memang khusus yang ini memang hadis Nabi yang secara jelas itu sing ada itu nek janda hamil itu idahnya sampai melahirkan. Ning nek wis bar nglairke kok terus meteng meneh karo wong liya. Meteng meneh karo wong liya no sewu tak cetakke lho. Meteng meneh karo wong liya. Lah itu kan namanya dia zina sama orang. Lah terus dia kan hamil. Bareng hamil sing lanang kon tanggung jawab kon nikahi to. Kuwi istilahnya ditubrukke ora ditubrukke nek ditubrukke golek wong lanang iya. Ditubrukke lah. Gitu ya Pak ya. Monggo saja. Jadi kalau kok KUA di sini mau menikahkan itu memang mereka ada dasarnya. Gitu saja. Ini memang 3 pendapat tadi. Ndi kuwi. Kuwi wis meh ndak lho. 5 menit. Antri. Apakah boleh mendoakan kejelekan dan orang yang zalim? Karena setiap jawaban berbeda-beda tentang penjelasannya dos pundi. Ini penjelasan Pak. Gini. Pokoknya gini. Menurut pendapat saya, itu pendapat saya wong liya sok beda karo aku kok. Menurut pendapat saya, kalau mendoakan orang lain itu doakan yang baik-baik saja. Dalilnya mana? Aku duwe dalil. Ana hadisnya gini. La tat'u ala anfusikum. Janganlah mendoakan jelek kepada dirimu sendiri. Wala tat'u ala amwalikum. Aja ndongake elek marang bondo-bondomu. Ndongake elek muga-muga lemariku kobong kabeh. Muga-muga omahku kobong, tidak boleh. Wala tat'u ala khodamikum. Janganlah mendoakan jelek kepada pelayanmu. Nah, hadis ini menunjukkan mendoakan jelek itu memang tidak boleh. Itu menurut pendapat saya. Ini ya ono sing berpendapat. Nah, terus kemudian jawaban saya ini diperkuat dengan sejarah zaman Rasulullah, sejarah zaman Nabi. Zaman Nabi itu ada kejadian. Suatu saat Rasulullah itu masuk ke kampung Taif itu dipataki watu cah cilik-cilik. Cah cilik digerakke wong tuane kaya Nabi Muhammad lewat patak ngono. Nabi dibalangi nganti Nabi itu godres. Waktu itu malaikat Jibril mendekat, "Wahai Rasulullah, izinkan aku untuk mengambil gunung itu akan tak bleken gunung itu ke kampung ini gen mati kabeh." Jawabannya apa Nabi? Ojo, jangan. Jawaban Nabi, jangan. Innahum qaumul la yafqahun. Mereka itu orang yang tidak mengerti. Mereka orang yang belum mengerti. Siapa tahu nanti anak-anak mereka, cucu-cucu mereka, atau nanti suatu saat mereka akan jadi ikut kepada agamaku. Ojo diwales nganggo elek. Jadi males nganggo elek iki ra kena menurut saya ya, menurut saya. Apik ya kudu tetep apik. Mula ndongake elek ora kena. Nek ndongake sing apik wae. Ki angel ngene iki. Wonge do balesan kok senenge. Angel ya. Itu jawaban saya. Ini nek ana ustaz ngetokke monggo dasar saya itu. Bagaimana kalau kalau jamaah masjid itu ada yang Muhammadiyah dan NU pada waktu akan mengadakan sholat Id
ada 2 pendapat yang ikut pemerintah, yang satu ikut lagi Muhammadiyah. Padahal masjid itu diwakafkan ke Muhammadiyah. Bagaimana cara agar keduanya pendapat itu bisa saling, ya nek masjid Muhammadiyah ya nganggo Muhammadiyah atau ya oh ya masjid Muhammadiyah kok ya ning ya ngene iki sak-sak ya angel lah wong jenenge wong akeh. Cara menyatukan mereka disadarkan. Pun sakniki ngeten mawon. Nek panjenengan bakdone padha niki, padha Muhammadiyah sakniki nek sami sanese, saya ndak mau nyebut pemerintah lo ya, ndak boleh. Nek sanese Muhammadiyah pendapate sing diumumke teng radio jeng-jeng, gen TV jeng-jeng nggih monggo panjenengan jeng-jeng. Kita hormati saja, ora usah padu. Sing penak-penak wae lah, penak-penak wae. Ya toh? Ya, itu. Ya kalau memang tidak ada temannya ya cari masjid yang sesuai dengan keyakinan kita. Karena menurut saya memang hari raya ya dengan Muhammadiyah itu dengan hisab itu dasarnya kuat menurut pendapat saya. Ya sudah saya ikut yang dasarnya kuat. Ning nek ana sing kaya ngono monggo. Apa? Monggo. Ya. Lah wong dulu terjadi kok ya. Sak omah wae beda-beda ya terjadi kok. Iya, apa kok iya. Iya. Loh dulu maaf ya ibu-ibu wong iki masalah dudu masalah elek ya. Bapak saya almarhum itu Pak Kiai Abdul Somad itu bakdone mesti melu pemerintah. Ndak apa-apa kok. Jelas kok. Bapak saya itu dulu pemerintah. Lah ning wong aku ki melu Muhammadiyah waktu iki ya ora apa-apa. Tidak apa-apa, ndak apa-apa. Ora apa-apa. Ya sing wis bakda ya wis mangan, sing urung bakda ya ora. Ora apa-apa, ora ono kok poyok-poyokan iki ndak apa-apa lho. Ini orang itu kan apa? Orang itu kan yang penting saling apa? Saling menghormat. Takbiran ngono kok. Dulu waktu masjid tempat saya Masjid Al-Huda Nirbitan itu. Dulu waktu bapak saya ngimami masjid itu, imamnya masjid kan bapak. Bapak saya itu takbirnya 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapak saya kan situ. Didampingi kan tekak saya yang tertua, Pak Kiai Mustafa. Pak Kiai Mustafa ya isih ping 3. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imamnya ganti aku. Setelah saya ya ganti loro. Jamaah tak umumke. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah niki mengke takbire ping kalih. Dasare niki. Hadise niki. Dasare niki. Mila supaya cocok karo hadis sing sahih, takbire ping 7. Lah bareng tak mulai pindho pisan pindho selenco terus. Allahu Akbar mburi sih, Allahu Akbar tambah 1, ora apa-apa. Tahun berikutnya sudah apik, berikutnya semakin baik. Nah, akhirnya saiki pindho terus ning masjid saya itu. Masjid saya pindho terus. Di Masjid Al-Huda Nirbitan itu 2 kali terus. Ya ora apa-apa. Kita hormat, kita sangat menghormat. Saya sangat menghargai bapak saya, sangat menghargai kakak saya. Tapi saya juga berprinsip dengan pendapat saya, ora ono poyok-poyokan apa-apa. Lah kabeh nyekel kitab kok. Bapak yo duwe kitab, kagungan kitab. Masku yo duwe kitab, aku yo duwe kitab kok. Ora apa-apa. Saling menghormat. Wah, tambah sithik. Nyuwun ngapunten nglonjok 3 menit. Akhirul kalam, nyuwun ngapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masih banyak sekali pertanyaan-pertanyaan nanti saya kumpulkan, saya jilid, dan bagi jamaah yang menginginkan